Molweni kwakhona. NguKhanya kaBhovula uMamkhonjwa, enimbiza uNonkwenkwezi. Thank you very much for tuning in. Let me cut to the chase. I don't want this video to be long. I know I've been scarce the past few days, ndingaveli. Bendisaxakekile wethu zezinye izinto, and also my health has not been quite, to a point of being admitted the past few days esibhedlele. But I am fine now. Ndicinga uba yilaa nto yoba umzimba unotifye nje into yoba khawukhuthi ukuthi xha uphumle. Some of you don't know, I'm also an advisor on SA Psychics. You can check me out on www.sa _psychics.co.za. I'm an advisor there, the only African advisor on the website. So that, it gets hectic sometimes because I also have my private line as a, for online readings, and then I also have walk-ins, a walk-in practice, and then there's traveling, I do a lot of traveling around the country. I think it's just pushing too hard, being used to corporate and having a monthly salary. Now, when you are on your own, when you are uzisebenza, kuyoyikeka, uyoyika uphumla, you understand? Iba ngathi uyadlalisa, you understand? Iba ngathi izawuvala le mpompo ivuliweyo ngabantu abadala, especially xa ikhe yakwehlela loo nto leyo, you understand? Kukhe kwabanzima ebomini bam, koma kwathi nko. So I think ndiba nezo fears nalo nezo anxieties, you understand? Ndiyayoyika indlala. But ke asikho apho. Today I want us to talk about imimoya, spirits, you understand? Sithetha ukuthini xa sisithi sithetha ngemimoya or spirits? Kwabanye benu iba ngathi zizinto ezi-foreign ezi, you understand? Especially thina esingamaXhosa, you understand? Kweli cala ke loo ma-Eastern Cape, Western Cape, njalo njalo. Zii-topics ezi noko ezingenzi sense, ingathi zisisilungu, zinto ezingasi-affectiyo thina, you understand? Zisisilungu okanye zizinto zobuhlanga, zeentlanga ezithile, uyaqonda? Umzekelo, zinto zamaZulu wethu, into yoba kuthiwe utatomkhulu wakho wathwetyulwa, umoya wakhe wathwetyulwa engcwabeni, edlakeni lakhe, uyaqonda? Waguqulwa into yokuba asebenzele umntu othile apha efemelini. Hayi, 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 hayi. Wayivuma njani loo nto leyo? Those are the questions you will get xa umntu wena uthi umhlolela, uyaqonda, kuvele le nyewe, you understand? Angayikholelwa tu, knowing utamkhulu wakhe wayivuma njani loo nto leyo. Beziphi ezinye izinyanya, beziphi ezinye izihlwele zingamlweli, you understand? That is the mindset yamaXhosa, you understand? But yenziwe imilingo enjalo. I, for one, I will tell you, I'm coming from that experience where ndithwasile, uyandiva, undive kakuhle, undimamelisise. You will notice, I think as you get to know me, you will realize into yoba ubunintsi, not everything, ubunintsi bento endithanda uthetha ngazo zizinto that I have gone through myself. You understand? Ndihlala ndisithi kwii-clients zam, ndinethamsanqa lokuba people who consult with me, usually iingxaki abaza nazo kum zizinto mna self endikhe ndagqitha kuzo. Yiloo nto ndiye ndisithi komnye umntu, ngelinye ixesha wena uzawuzibona uba uyabethwa ngamawenu, kanti bakuhambisa indlela kwenzela into yokuba ngenye imini uzawunceda umntu, ngoba nawe uye wafumana uncedo kule ngxaki. Uyayiva? And sorry guys, niyacomplain, abanye bathi ndithetha isiXhosa abandiva, abanye bathi abandiva xa ndikhumsha, uyayiva? But ke ngoku namhlanje, a-a, andizukhumsha, andizukhumsha babes, no, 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 no. Ndidiniwe, ingqondo ayivumi tu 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 tu. UGeorge ubanzima wena ngelinye ixesha akhe abaleke. Namhlanje ndicinga into yoba ndiphethe ezaa sihlwele sibuqabarha wena. Sizawuthi chuncembe ke. I'm sorry abangasivayo isiXhosa, but anyway, bendisatsho ke ndithi ikhona into enjalo, ufumanisa into yoba we don't know, asiwuchani kakuhle, we don't grasp the concept yemimoya ethwetyulwayo, spirits, stolen spirits. How does one steal a spirit? Uyeva, lintshontshwa kanjani idlozi? Livumeleni lona? Belivuma kanjani? You understand? But these things happen. Bendisatsho ndisenza umzekelo ngam mna, ndisithi ndithwasile, uyandiva? Ekuthwaseni kwam ndaba ngumntana onethamsanqa lokuba khona into obuthwase uyokozele ziintsimbi. Ubuyandiqwalasela mna, inqabile kwa into yoba undibone ndinxiba intsimbi, iba ngelo xesha mhlawumbi ndizinxibele elo camagu lam, okanye xa kukho loo msebenzi, loo nto ndiyiphetheyo, mhlawumbi bendiyosebenza emanzini or whatever, ndifane ke ndifake isiqweqwe nale minqwazi yam, ezabotyo zam zamaxhego, izankwana ezi. Otherwise, uyandibona, ukubone I'm really not, it's just not my thing. Ndineemini ezithile, but ke bendisatsho ndisithi uyenzeka into yoba umntu abe ligqirha elithwasileyo, ufumanisa into yoba umntana abantu usindwa ziintsimbi, uyayokozela qha akukho kwa le nto beyithwasela eyifunda phaa esiphehlweni, akungeni mntu apha endumbeni yakhe, apha emrhawuleni wakhe, apha emasangweni akokwabo, uyayiva, ukuba atsho asebenzise loo nto ayifundileyo as umntu othwasileyo. Ndizama ukuthi ke ngoku mna ndibe nethamsanqa lokuba ndithi ndisemncinci edlozini ndaba ngumntu oye wakhawuleza wanentsebenzo. Kodwa ke yafika imini yona kwacima izibane. Kubone xa kuthiwe izibane zicimile pam. I have 18 years of work experience as a development economist, as a project manager, as a research analyst, as a basically as an economist, if I may put it that way. I've worked for banks. I've worked, for example, for Stanlib. I've worked for the South African Reserve Bank. I've worked for huge companies, like influential agencies like your Trade and Investment Limpopo, your National Economic Development and Labour Council. I studied overseas at some point in my life. So what I'm trying to say is ndiquthile. Yes. Ndikhe ndaqutha wena. Ungaboni ba sekukhandwa amayeza. So what I'm trying to say is kusebenzekile ke, ndingulo mntu ke u-corporate and what for 18 years. That was cut short. 2017 is the year I resigned from my last job. Ukubone thinking ndizawukhawuleza ndifumane omnye umsebenzi, or I was actually now, I had already registered a company, thinking I could even try going into consulting. It was February of 2017. Ndikuxelela into yoba waphela unyaka, wangena olandelayo 2018, yavakala indlala. Hey, went to interview after interview. I had never in my life, omnye umntu ngangathi ndiyaxoka, I'd never, before that, I had never been to an interview and not get appointed. This is something endandizidla ngayo, you understand? And some of my job, my positions, actually, I would be headhunted, you understand? Eminye imisebenzi ndandingayi-applyeli, uyayibo? So ndandingulaa mntu uzibone nethamsanqa, ndandizazi uba ilakha yomsebenzi wona yona ndinayo. But zacima izibane xa ndisithi kwe-2017, 2018, even business-wise, you understand? I would get very close to securing a business deal or whatever. Ungayazi uba iphasala kephi. Bendikhe ndatsho kwezinye ii-videos zam, ndathi to a point of renting an RDP house at some point because kubi, ku-blind, sisi. I can't afford ama-suburbs, couldn't even afford ezaa zindlu kuthiwa zeze-subsidy, you understand, elokishini, whatever. I had to downgrade, like, yo. At some point I had to leave my car ezilalini and be in a township in Gauteng without a car. I had to take taxis to places, which wasn't easy and it wasn't nice, it was not comfortable. But at that time, ubomi babundibeke kuloo ndawo leyo, you understand? And kum yayingangeni ncam ncam xa kusithiwa kum kuthwetyulwe idlozi lakho. Qonda uba who would dare do that? Eyenzela ntoni loo nto leyo? Ukhubone andizazi ndinotshaba olustrongo ngolo hlobo, ukhubone. Like, I could not grasp the concept. I could not. Yayingangeni. Even worse ke ngoku xa kuzawuthiwa ngowesende. Ah-ah, njani, babes? Ndiqonda uba yho, qalile ke ngoku amagqirha aseRhawutini. But this had been coming up even apha e-Eastern Cape. Amagqirha ase-Eastern Cape aze nayo umntu athi, "Heyi, khona into iphaa kokwenu. Awunawuze ukwazi usebenza, awunawuze ukwazi ukwenza nto ungakhange uyilungise le ingxaki, ngoba wena ufana ne-empty vessel ngoku. Awukusekho nto ikhoyo apha kuwe, awunalo idlozi eli likungenileyo belikupha umsebenzi. Umnikazi wesikhwama nguye luguqulweyo." Hayi bo, uyivume njani utatomkhulu loo nto leyo? But now you pick up into yoba sonke apha ekhaya asimphuphi utatomkhulu, and yet ukhubane akekho umntu ongamthandiyo utatomkhulu wakhe, especially thina apha ekhaya. He was head of the house. I remember my father was alive, but for the longest time I knew ukuthi u-head of house ngutatomkhulu, you understand? Left a legacy, a very, yo, a legacy. Xa ndisithi legacy, left a legacy, you understand? Njani ke ngoku laa mntu angakhumbuli uba ushiye abantwana ngemva, abazukulwana ngemva? Kutheni singamphuphi? This person wasishiya ngo-1990. Uthetha uba ke ngoku nyhani nyhani kutheni singazumphupha? Uyabo, mna ke waba lidlozi eligqabhukileyo kum xa ndandilantukwa, njengoba bendikhe ndaexplayina kwezinye zee-videos zam into yokuba ezindaweni xa uthwasa umndawo uye ushayelwe, you understand? Kuthiwe kugajekwa, kukhutshwa idlozi uba makuphume lo mntu ukungenileyo, lo moya ukungenileyo, uzichaze uba ungubani, ufuna ntoni apha kuwe. Umntu owaphumayo ke kum ngutatomkhulu uKholekile. Yiloo nto ndisazi abanye benu bandazi ndingugogo Kholekile. But I don't want to lie, I don't enjoy being called ugogo uKholekile because I think knowing him, ingathi kum kubhetere mani xa kuphume igama lomntu ongamaziyo. Ukubona umntu phaa kude kuthiwe nguMafelempini or nguMaweni or whatever, you understand? Utatomkhulu kum yayingumntu owoyikekayo, ohloniphekileyo, for into yoba ke ngoku mna ndithathe igama lakhe ndibizwe ngalo. Iba ngathi kaloku kumntu ongayaziyo, you understand, uba kukho le migajeko, wena iba ngathi uzithiye ngokwakho, ingathi uyadelela, uyayibo? So that is why I prefer igama lam ledlozi lobugqirha besiXhosa, uNonkwenkwezi. Soze undive ndisithi ndingugogo uKholekile, out of respect for his name, for him actually. So xa ethwetyulwe ke ngoku utatomkhulu elidlozi kum, because ndithatha isikhwama sakhe, ngutatomkhulu ebenetasi ke, uyayiva, engelogqirha yena, engathwasanga, kodwa ngumntu okwakumele uba uthwasile. Unetasi ke, beligqirha, I mean, ixhwele elinamandla. Ndikuxelela mna abantu, iinkulumbuso usebe mna ndisemncinci ndakhe ndambona apha ekhaya, uyayiva ke ngoku, ndangambona etivini apha ekhaya. Ndizama ukukubeka nje into yoba uyibone uba le nto ibubuxhwele inee-levels, yabo. Utamkhulu wayephake kwezaa levels, uyayibona ke ngoku. So who would not be excited ukuthatha isikhwama somntu we-levels? Uyayiva ke ngoku. So ithi ke ngoku into now, lo tamkhulu wam ndimisa ngaye gone, akakho. And nam I can feel it, man, uba ndi-empty. Like kukho ixesha ngoku kufika abantu, heyi, andiyazi uba mandithini, ndingabi nazindaba, ndingabi naqhinga, ndingabi nacebo. And for some time ndangumntu nje otyhafileyo, ukubone ndonqena uvuka, ndonqena uvasa, ndonqena, I'm not creative, you understand? Kulindelwe mhlawumbi into yoba masubmit a document PPP, I would be postponing day after day, into yoba no, ukubona ude ufowunele into yoba hayibo okosilindile, ntoni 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 ntoni, but wena ubuqonda uba yhu, aniyazi into endikuyo nini. Uyabo, uqonda uba sense of urgency ayikho, azipopi, uyayiva. Ngelinye ixesha ke zizi imeko enjalo iyakwazi uba kanti yenziwe, uyayiva. Ndive xa ndisithi uyaguqulwa umoya womntu, liyathwetyulwa idlozi. Ndiyeva amaXhosa, uzawuva ke ngoku bephikisa phaa kuFacebook, ukubone. Andisazingeni ke mna ke ezaa debates, ukubone, ndikhe ndizibhaqe sendiphendule ngamanye amaxesha, ndiqonde uba yhu, bendinyanzelwa yintoni mani uzifaka emachukwini. Kukho abantu abangafuni uphikiswa, kukho abantu abangafuni uboniswa, wazi le ayaziyo. Umntu akuxelele into yoba yeyi, kho loo nto leyo apho kusihlolo esiguquliweyo yenzeki kuthi thina maXhosa loo nto leyo. Why? Because we don't, our, thina we are not spirits, or we don't have spirits. Khanimeni man, you understand? At the end of the day, singamaXhosa but singabantu. SingamaXhosa but singunguni, singuntu. Siyafana nazo zonke ezinye iintlanga, sinomoya, sinenyama. Iyafa inyama, umoya uhambe, uthini? Ugoduke. Uyojoyina the rest of the ancestry. Uyayiva? Now, ikhona imilingo, bakhona abantu abakwaziyo ukuyenza imilingo yokuguqula umoya. Umoya ozisa intlahla apha ekhaya kuthiwe ngubani. Khona abantu banintsi nalapha kuYouTube, ungavula nawe. Khona abantu abathwalisayo, bayaza kucacisela into yoba kokuphi ukuthwala okurayithi, kokuphi okurongo, you understand? Kubuzwe into yoba ngubani owayenamandla phaa kokwenu, enebhizinesi okanye, but kubone umntu nje leadership position, unemali or whatever. It would seem ke ngoku mna utamkhulu wam was picked for amandla akhe okunyanga, you understand, and the respect that he commanded from the community and society at large. Ithini ke ngoku loo nto leyo? Umntu uyamguqula ngaloo ndlela amguqula ngayo, kusetyenzwa ingcwaba lakhe ke nekhaya eli lakhe. Undive kakuhle, ikhaya eli lakhe xa kusithiwa niphehlelwe amanzi amnyama, uyakwazi utatomncinci okanye your own brother kube funa ubutyebi, uyeva? Aqonde uba into azayo acetyiswe yinyangi okanye lixhwele into yoba jonga ikhona indlela lula ngaphandle uba ndikunike isirhubuluzi. Khangela umntu owayenamandla phaa kokwenu. Uyayiva ke ngoku, kuphehlwa amanzi amnyama against everyone else that is next of kin to that spirit. Uba kucima izibane kuni, eli dlozi linganijongi nina, lijonge lowa kuphela. Uyayiva? Le nto xa isenziwa anibizwa nina, bayenza beyifemeli bebodwa la ndlu, okanye eyedwa lo mntu uyenzayo le nto, okanye ayenze yenzela nabantwana bakhe, but abantwana bakhe they will not be aware uba kwenziwa ntoni. Sometimes ke bayaxelelwa, I don't know. Kuthi kwawugqitywa ke ngoku, kugqityezelwe ngokuthini, nizawumenywa nina niyifemeli, okanye afike apha lo mfo, masithi ke ngoku sizalwa naye, afike esuka eRhawutini esithi uzoxhela into ibhokhwe for ntoni, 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 iimoto zakhe ziyawa kwaze kwathini kungathangani. Niyitye le bhokhwe, Angayityi yena. Kanti ngelaa xesha ebegqibezela umsebenzi wakhe wophehla amanzi amnyama, eguqula eli dlozi lakokwenu. That is why ndisithi mna be careful ngokuphalaza igazi anytime and nanini na. Sukuba ligwala kokwenu. You must know why. Everyone must explain. Okay, lithe eli gqirha lakho xa uwelwa ziimoto wena ke kuma le bhokhwe, igama layo khasiphi, igama layo apha esiXhoseni ke ngoku kulaa masiko sinawo thina, ithini le nto? Siyayishwama, asiyishwami? Yibhokhwe yakusasa, yeyasemva kwemini? Ithini le nto? Umntu makakwazi uyicacisa siyive kakuhle. Yaye elaa siko lakudala lalisithi khupha ubuthi kule nto undityisa yona. Sukuya andifaki mimoya into yoba ningavani nizizindlu, but le nto lena, I've seen it happening, you understand, in most homes. Sanubizwa mani nizotya inyama. Lo mntu ukubekela isithebe senyama makasike aqale afake kowakhe umlomo, okanye wena msikele, khetha ngokwakho, umsikele, umnike atye kuqala. Mandingatyi, makungatyi mna, wena ungatyi, kodwa ndiyiphiwa nguwe. Ndizama ukuthi masivuleni imimoya, iyakwazi usetyenziswa. Spirit can be turned against you. Spirit can be bought. Remember, spirit is very vulnerable because when they get to the other side, when they get on the other side, akho mntu ungenamabibi akhe. I have my own secrets that I swear ukuthi I would go to the grave with. Ndawuze ndiyongena engcwabeni ndingazange ndayithi vu nakomnye umntu. Most of us sinayo loo nto leyo, and ke ngoku ingayi-secret, it means imbi, akho nto intle wena uyayiva. Ke ngoku yile nto izawufike ibuzwe phaa phambili. People bacinga uba i-judgment day yekaThixo noYesu, kuzabe kukhona uSathane phaa, yi-judgment day, then kuthiwe ambongena kwaSathane wena olunge ngapha. No, judgment day is when your fellow ancestors, now that you have passed on, you are trying to join them on the other side, bayafika bayakubuza uba ngokuya ubudlwengula umntana kadadewenu, ubucinga uba kuzawuthini? Kuthiwe khawubuye umva kuyolungisa laa nto. Ngokuya wawukhupha isisu, ubucinga uba kuzawuthini? Khawubuyele emva uyolungisa laa nto. Ngoku ubuzixhoma uthatha ubomi bakho, uyayiva ke ngoku, go back. They can't come back physically. Now they have to enter a person, a living human being, you understand? Now these spirits, yiyo le mimoya ufumanisa into yoba iyathwetyulwa ke ngoku, you understand? Even good spirits iyathwetyulwa. La aba ndithi banamandla kakhulu. Xa ndisithi spirit is vulnerable, spirit is vulnerable in the sense that people can do scientific things to buy a spirit to listen to i-communication ya lo mntu, you understand? Kwenzeke ezo magics zenzekayo. So what I'm trying to say is sukulithemba idlozi ucinga uba linamandla ento. Ngelinye ixesha idlozi alikwazi uzilwela, idlozi lizawulwelwa nguwe, nguwe lo ozawuphakama iinyawo, uyandiva ke ngoku, uze kunonkwenkwezi okanye uye egqirheni okanye uye exhweleni okanye uye kumama ubani bani okwaziyo usebenza ngemimoya, uyandiva ke ngoku, aguqule laa dlozi, laa moya woba buhlwele, awuguqule back, you understand, kulaa nto bumele uba uyiyo, ahlanjululwe, uyayiva, athengwe back, babuya kuthiwe suka kuloo ndawo inethontsi, uzawuba manzi, uyayiva ke ngoku. Kuyathethwa nomoya, kuyathethwa nomoya the same way buthengiwe kwathethwa nawo ngelaa xesha is the same way ozawuphinde. But it must be done ngumuntu oyaziyo into ayenzayo. And then wena uthi these things don't happen, bebevuma njani? Don't be naive, these things happen, you understand? For example, you find yourself in a situation where you are falling pregnant time and again with people you don't want to have children with, and now you are forced over and over again. I've dealt with people who've had 3 abortions. Who am I to judge? I don't judge. You understand? I have to deal with the situation. And sometimes when you get to the bottom of the situation, you find that this person is not aware ukuthi they are harboring a spirit that used to go around falling pregnant and ezikhupha izisu. Uyafika ngaphaya akamkelwa. When they come back, they come back and enter you and cause you to make the same mistakes. I'm trying to say to you, spirit can affect your psyche. That is why I always say, be careful of not dreaming, because it is your dreams that will tell you what kind of spirits have entered you, what needs to be done, what kind of cleansings that need to be done. Sometimes even pointing to a point of pointing you to a person that will release you from your own chains. Andazi noba ndiyavakala na. Ndizama ukuthi we throw around words, spirit. Spirit has spoken, you know. Spirit never dies. The body dies, but the spirit does not die. If it does not die, don't you think ukuthi it's possible ke ngoku ukuthi uyaphila lo moya, therefore uyakwazi ukuthwebuleka, uyakwazi ukucapturisheka, you know? Spirit can be captured. And I'm saying this, ndithi kuwe, I'm saying this from experience, because I was fortunate enough to be led to someone that can undo the situation for me. That can undo that situation for me. When it was undone, when it was reversed, trust me, it did not take even 2 weeks. Within a space of 2 weeks, when I had been cleansed, you see, kwafika umagogo mna, wandifundisa nantsi into. Playing cards. I was taught playing cards in a dream. You know how to read playing cards in a dream. And I started practicing on my cousins. And, you know, I have people, some of them are my initiates, actually, that witnessed this. I would say, guys, you know, I woke up with a dream and I would lay down the cards and, you know, and be practicing, you know. That is how I became someone that can now consult, you understand, the way abelungu do. I don't only throw bones. I don't only clap. Vuma, vuma, vuma. I use cards as well, because this is something I was given in my dreams. But of course, you know, you have cyber advisors or judges, you know, that know better. It's impossible. I call on Ndole. But here we are. Aslampi, you know. Sanikwa amakhasi, siyachofula sithi. Uba umphiwe umntu, sometimes, let me be honest with you, it's not all the times that you will be spot on with a person, but more often than not, idlozi angekhe likulahlele ngaphandle, ube lo msebenzi uphiwe ilona. So what I'm trying to say is, when things were reversed, azange kudlule no 2 weeks, ngabe sengiphiwa, you know, started manifesting, you understand? Bangena abantu, babuya abantu. I joined SA Psychics. I started consulting, you know, ngaba busy nje, ngaba busy. Here I am today. I think I have about four or five streams of income, different streams of income. Idlozi, I would always like to believe ukuthi ngiphiwe idlozi because ngaligeza idlozi lami, ndalihlambulula, you understand? Ndamkhupha utamkhulu etrongweni ebefakwe kuyo ngumntu, iba ngumntu, and more often than not your blood, ngumntu wakokwenu. So what I'm trying to say, stop being hard-headed, be open-minded about things, you understand? I'm not saying go around believing everything. People are liars, especially amagqirha, ngamaxoki lawo, ndilelinye lawo. Ungakholelwa yonke into le. But these things happen. Yenzeka leyo nto. Let me end it there for now. I'll answer your questions and your comments. Please share. And thank you, guys. Thank you. The numbers are growing. I think if we have not hit 800 now, I haven't checked, but we're somewhere around 790 or so. Thank you very much. I haven't seen anything like this. Well, I was new to YouTube. I didn't even know where to start. I don't even edit my videos. I don't have, the only thing I have is a ring light. I don't have equipment. I don't have a camera. I'm just nje going with the flow, but you guys are supporting me. Supporting me, I think you are supporting the content. The quality will improve as we grow, we understand? But for now, let's just makhe sibambe phaa kwi-content. So I think ninike thumbs up mos olu hlobo niza ngalo, guys. Andikayiboni mna into enjena. Like in the last 28 days, the growth has been 400 and something subscribers. Look, I'm not a celebrity. I'm just a girl somewhere in the village in the Eastern Cape, and yet here I am with a growing YouTube channel, soon to hit 1,000K, the mighty 1,000K. I'm saying thank you very much. Makwande, camagu, thokozani, isandla phezu kwesinye. Oh, ndawuwe, ndawuwe, kwande, thokoza, sesiyabonga, nisale kahle.